te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 26 nō teie ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa, hōʻē noa tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō nei, teie ia ʻati peʻapeʻa mau tei tupu i te aroā te Hōnui a Faʻahiti, ʻo rāpae i teie poʻipoʻi nei, ʻua heʻe hōʻē tuhaʻa o te mouʻa, e ʻo tei tāpoʻi roa e toru fare i raro mai, ʻia au te ʻauaha ture e vaʻu taʻata i roto, ʻua faʻaʻohipahia te mau rāveʻa atoʻa nō te tiʻi i teie mau taʻata ʻo tei mau i raro aʻe i te repo, i teie taharaʻa mahana nei, e maha tino pohe ʻo tei ʻitehia mai, e te toera e maha. I roto i teie veʻa e fāriʻi mai tātou i tō tātou mau pāpaʻi veʻa ʻo tei tono roa hia atu mai teie poʻipoʻi nei i ʻĀ Faʻahiti, faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te manaʻo māmā nāni, fānauhia i roto i te aroā, putapū te ʻāʻau i te faʻaroʻoraʻa i teie parau ʻāpī. I muri aʻe rave rahi hora ʻimiraʻahia nā taʻata e vaʻu ʻo tei mau e te reira i raro aʻe i te tane repo e te ʻōfaʻi, i teie roa taharaʻa mahana nei, tē ʻiteraʻahia mai e maha tino pohe te auraʻa, te toera ia e maha tino e ʻia au te ʻauaha ture, i roto i nā tino e maha e toera, hōʻē tamariʻi, hōʻē tē ʻoto nei ʻo Pōrīnetia i mua i teie ʻati manaʻo ʻorehia, ʻo rāpae i teie poʻipoʻi nei, i te tuhaʻa mouʻa, i te aroā te Hōnui a Faʻahiti ʻo tei heʻe, ʻa tahi nei ʻati mai teie te huru ʻa tupu ai i ʻĀ Faʻahiti, teie mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Aroma Teriʻitihau, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva, Tauhiti Tauniua Musan, Naya Bennett, e ʻo Sam Teinaʻore. Hora 3 i teie taharaʻa mahana roa nei, tē ʻiteraʻahia mai te tino mātāmua roa. 20 minuti i muri mai, te piti o te tino tē ʻitehia mai. Hora 4, te toru o te tino tē ʻitehia mai. 10 minuti toe, hora 5 i te taharaʻa mahana, te maharaʻa o te tino tē ʻitehia mai. E tane, e tane repo fenua tei poʻirohia i nā fare e piti i te pae piri mouʻa i te tuhaʻa nohoraʻa nō te Honu i ʻĀ Faʻahiti. ʻA fā i te hora 5 i teie ʻāʻahiata roa nei, te hororaʻa fenua, te tupuraʻa. ʻOiʻoi roa te mau tauturu, te taeraʻa atu i te vāhi ʻati. Hora 6 te ʻāfa mā te pū mātāmua taeraʻa mai, ʻo te mātāmua niho. ʻUa haʻamata mātou e paʻemi ia te mau parau tā tupu e auahi nō Taravo. Manaʻo nei au e hani mā, vaiiho ia mātou roa i tā mātou ʻohipa. E nehenehe ia paha e ʻitehia mai te mau parau taʻata, te poʻipoʻi ia. 3 hora tāpeʻa rahi mātou e hiero e vāhi te ʻohipa. Teie nei roto terā roa e 3 hora mea haere tā mātou ʻohipa nehenehe e rave. Tāpeʻa roahia te ʻohipa nō te mea, e vāhi pāpū ʻore teie tuhaʻa fenua, ʻua ʻī te mouʻa i te pape, vāhi ataata mau, hora 10 i te poʻipoʻi, vauvauraʻa manaʻo a te hui mana, nō te heheuraʻa mai i te mau parau ʻāpī mātāmua roa. Teie hora tātou e paraparau nei, e iva taʻata. Manaʻohia e tei raro aʻe paha teie mau fare toʻopiti o tei perehi, e tē pāʻimihia ra. Te toeʻa o te mau fare e faʻaʻati nei, ʻua tuʻuhia ia rātou i rāpae, ʻeiaha ia fifi ʻarauaʻe, e ʻua ravehia ia rātou e te mau pū a te hau fenua, te DSFE ānei, e ʻua ʻitehia te mau nohoraʻa, nō te taime rātou e vaiihohia e rāpae. Nō te mea ʻaita e nehenehe e faʻahoʻi ia rātou i roto i tā rātou mau fare. Teie te tumu, hora 11, tē horo faʻahou nei te fenua, tei pihaʻi noa te feiā taipu repo i te vai araara noa ra. Haʻamata faʻahou rā mātou e 5 noa paha miniti. Heʻe faʻahou mai nei te mea te repo nei ia mātou. E piti taipu tāʻu tei tāpoʻihia te repo, mau matara faʻahou mai ra. E. ʻO ʻoe tō roto hōʻē o teie mau taipu, ā? ʻO te mea taʻata faʻahoro. ʻAti riʻariʻa mau, ʻati i ʻore i manaʻo e tae roa i niʻa i teie faito. E, ʻa tahi ra hōʻē ʻohipa tupu e mita nei. Terā e te fifi tā tātou e fārerei nei i teie nei. Mea peʻapeʻa. ʻAe, mea peʻapeʻa. E, te fifi i te mahana, mai tā e faʻahitihia ra i ʻatua ra. E taime tīrahi, nō te tātaʻiraʻa teie ʻohipa. Hopoiʻa teimaha mau nō teie mau rave ʻohipa taipu repo, rātou tē tiʻaturihia ra, e ʻitehia mai te tino o te mau taʻata i moʻe i raro aʻe i te repo fenua. E, mea fifi roa ʻia feruri ānei ʻoe, Terā rahiraʻa taʻata raro aʻe, ʻaita ʻo pāpū maitaʻi e pae, e vaʻu ānei. Tāʻu rā pāpū maitaʻi, tē vai ra hōʻē tamariʻi, e 3 matahiti tōna, mea māuiui roa feruri nei ʻoe. Hōʻē tamariʻi mai terā, ʻaita ʻōna ʻaraʻara mai atu ra nā te repo o nā mea faʻaoti. I mua i teie ʻati riʻariʻa, ʻua ʻāmui hōʻē tō te hau fenua, te hau nui, e te mau ʻoire, ʻāmui i te mau rāveʻa, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. ʻIa faʻaau tātou teie huru fifi e ʻāmui pauroa tātou, ā? Terā tō tātou huru, te hau farāni, te mau ʻoire, te hau fenua, mau taiete, ā? Tāʻu hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi, tātou pauroa. ʻIa ʻore te tahi atu fifi ʻia tupu faʻahou, 20 rahiraʻa mau fare, piri i te 50 rahiraʻa mau taʻata ʻo tei faʻaāteahia i te vāhi ʻati. Pūhapahia rātou i roto i te mau nohoraʻa tōtiare a te pū DSF. E faʻaea noa tātou i ʻāfaʻahiti, faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo māmā Nani, e metua vahine teie ʻo tei ora maoro i roto i teie aroā, i mua i teie ʻati ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi nei, rahi te manaʻo peʻapeʻa tā tātou ia e faʻaroʻo mai tōna mau manaʻo. ʻŌmuaraʻa, faʻaroʻo ra vau terā paʻina, ʻaita vau manaʻo e hororaʻa fenua. Manaʻo nei vau e toparaʻa ua. Teie nei rā hiʻo ra atu vau, ʻaita, ʻua āteatea paʻi. Mea nā reira vau te haereraʻa mai tātara atu ʻōpani fare. Hiʻo ra mai vau rāpae, ʻite maitaʻi vau terā, ʻua lotissement te hono ra, mai te hōʻē iata ʻuoʻuo. Ā? E tōʻu manaʻoraʻa, ʻua tupu e ʻohipa i ʻō, e hiʻo maitaʻi ra vau, ʻite vau te mea te repo ʻua marua paʻi. Mea nā reira vau te niuniu ra atu te mea te ʻua tupu e auahi. Mai teie e tupu nei te mahana, ʻa te rāua ʻite i nei ʻo mātou nei, ʻoia mau, mea hepohepo hoʻi. Mea māuiui atoʻa ia manaʻonaʻo vau te mau fētiʻi, nō rātou terā mau fētiʻi i raro terā repo. Tē māuiui ra tōʻu māfatu atoʻa. E tē fāriʻi ra tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Tauhiti Tauniua Musa, e tīaʻi mai ra ia tātou i ʻāfaʻahiti. Tauhiti, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei. E aha te mea e nehenehe e faʻahitihia i teie taime nei? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na atoʻa i te feiā e mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻia mau hora, maʻiri te hora 6 i teie taime, tē teretere noa ra, tē maumau noa ra te purōmu i ʻō nei, i ʻāfaʻahiti nei, tē vaivai noa ra teie mau pereʻoʻo pani, nō te taepūraʻa mai, nō te ʻohiraʻa mai hoʻi te mau repo, teie tane repo i heʻe mai i teie poʻipoʻi nei, i teie tuhaʻa nō te hono i ʻāfaʻahiti. Te tahi mau fētiʻi o teie mau ʻutuāfare tei ʻati, tei tāpapa roa mai i te tuhaʻa, nō te tahi pae, maoro roa teie mahana rātou i te araraʻa ē, tō rātou fētiʻi tei topa i roto i te ʻati, tāpapa tino roa mai ai i te tahi, i te tuhaʻa, i te taime ʻaita rātou i pāpū ē, tō rātou mau mānei hoa fētiʻi teie, i te mea ʻaita rātou i vaihohia i te hiʻo i teie mau tino tei ʻitehia mai, mai tei haʻapāpūhia mai i roto i te tumu parau nā Aromateri Tehau, e maha tino tei ʻitehia mai, piti tāne, piti vahine, nō teie taime, rave rahi ā mau faʻehau tūpohe auahi, mau mūtoʻi farāni, mau faʻehau a te nuʻu, e hitu atoʻa ra ʻāua faʻehau tūpohe auahi, e toru taiete, teie mau taiete paturaʻa rarahi, tei niʻa i te parau nō te māʻimiraʻa i teie mau tino inaha, e pae tino teie e toe ra i teie taime. Te mea rā atoʻa i haʻapāpūhia mai e teie mau faʻehau, e tāmau ā rātou i te māʻimi i teie mau tino, i teie ruʻi, ʻaita rātou e faʻaea i te ʻimi i te tino o teie mau ʻutuāfare. Teie hoʻi rā mau taʻata nō roto mai i nā fare e piti, tei heʻe nā roto i teie hororaʻa fenua. Te tahi atoʻa e haʻapāpūraʻa, i teie taime, ʻua tuʻu te ʻauvaha ture i te hōʻē hororaʻa i mua i te ture nō te ʻimi te tumu o teie hororaʻa fenua i te tupuraʻa i teie tuhaʻa nō ʻĀfaʻahiti nei. Nō mātou rā Davidson Bennett, Naya Bennett, Hoanui Atuahiva, e faʻaea noa mai ā mātou i ʻō nei nō te hōroʻaraʻa iho ā ia ʻoutou i te mau parau riʻi ʻāpī nō mai ʻō nei atu i te tuhaʻa nō ʻĀfaʻahiti nei. Te mea pāpū rā, e ʻati mehameha, e ʻati hepohepo. Māuiui atoʻa teie e faʻaruruhia nei e teie mau ʻutuāfare nō Tahiti, e tō te mau motu atoʻa, teie hoʻi rā mau ʻutuāfare māʻohi. Tā tātou i teie taime tē tīaʻi ra te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa, te mau parau riʻi ʻāpī hopeʻa, Nō roto mai i te hau fenua e te hau nui, te ʻāua faʻehau, te ʻāua mūtoʻi farāni, nō te hiʻo e aha mau nā te tereraʻa o te mau māʻimiraʻa i te pō, e tē nā ʻōhia mai ra i te taime ē, ʻua haʻamata te tahi mau ʻutuāfare i te hoʻi i roto i te tahi o te mau nohoraʻa e piri nei i teie tuhaʻa i heʻehia i te fenua i ʻĀfaʻahiti nei. Terā ia, Juliano, tauturu te mea e nehenehe e haʻapāpū roa atu i teie taime, i mua i te ʻati hepohepo mai, maitaʻi nei i ʻĀfaʻahiti nei. Māuruuru maitaʻi Tauhiti Tauniua, mai te peu noa atu ē, e noaʻa mai te tahi mau parau riʻi ʻāpī ʻia faʻaara mai tō ʻoutou tāvini, e vai matara noa tā tātou rēni i te roaraʻa nō teie veʻa nā tātou. Nō reira, nā niʻa i te iʻoa o te mau faʻatere i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, ʻa fāriʻi mai te mau ʻōpū fētiʻi i tō mātou manaʻo tāmahanahana ia ʻoutou pāʻatoʻa, faʻaitoito e nā te Atua hau ʻoutou e tauturu mai. Vaiiho roa tātou i te parau nō teie ʻati, haere tātou i te tiripuna hara rahi, inaha i teie poʻipoʻi i te ʻiritiraʻahia te haʻavāraʻa i te hōʻē taʻata 50 matahiti ʻo tei haʻapohe i tōna metua vahine, ʻohipa teie ʻo tei tupu i Teiva nō ʻAtopāra 2022 i Taravao, ʻua haʻavāhia ʻoia i te 16 ra nō ʻēperēra, terā rā, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia teie haʻavāraʻa nō te tahi ʻohipa tiʻa ʻore ʻo tei ravehia, ʻiriti faʻahouhia i teie poʻipoʻi nei, haʻavāraʻa tārenahia nō te hōʻē roaraʻa e 3 mahana te maoro, mai te haʻapāpūhia mai e Sam Teinaʻore. Il a effectivement une atténuation de responsabilité au regard effectivement de l'état psychologique et psychiatrique dans lequel il se trouvait. I au i te hōʻē taote manava i hiʻopoʻa i teie taʻata, ʻua fifi ʻoia i te pae o te feruriraʻa i te taime i ʻuʻumi i te ʻarapoʻa o tōna metua vahine, tau mahana i muri i teie ʻati, ʻaita roa atu ʻoia e tiʻa e haʻapāpū nō te aha ʻōna i rave i teie ʻohipa. Te fā mau o te haʻavāraʻa i haʻamata teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻino ānei tōna feruriraʻa, ʻaore rā ʻaita. On a du mal à imaginer cet homme que je défends. Tē uiui nei te manaʻo i niʻa i te tumu i rave ai teie taʻata i teie huru ʻohipa ʻiʻino. ʻAita hoʻi tōna e maʻi manava. ʻUa here ʻōna i tōna metua vahine, nāna i haʻapaʻo iāna mai te taime a pohe ai tō rātou metua tāne. ʻUa tuʻu tōna iho oraraʻa i te hiti nō te rave i tōna metua vahine. ʻOhipa manaʻo ʻore teie, i tae roa ai te manaʻo e haʻapohe roa i tōna metua vahine. Ce qui a pu se passer dans son esprit. E hiʻoraʻa ʻē atu tō te tahi atu mau tamariʻi o te metua vahine i haʻapohehia, e oraraʻa fifi mau tō te ʻutuāfare i te pae o te faufaʻa iho ā rā, e i au hōʻē o te mau taeaʻe, e auraʻa rā e nā tōna teina e faʻatere i tōna māmā. Il y avait effectivement, certes à l'époque, des difficultés, mais ces difficultés, forcément, elles Parau mau, tē vai ra te fifi i roto i tō rātou oraraʻa. Terā rā, e ʻere hōʻē rāveʻa ʻia haʻapohe roa i tōna metua vahine. Eʻita e nehenehe e parau, e ʻaita ʻōna i feruri i te ʻohipa i ravehia e ana. ʻUa tuʻu ʻōna hōʻē turuʻa, e ʻaita tōna metua vahine ʻia nehenehe faʻahou ʻia huti i te aho. ʻAita rā i manuia, ʻua tiʻa te metua vahine e ʻua tāmata i te horo i rāpae, terā rā, ʻua ʻōuʻa te tamaroa i niʻa iāna, e ʻua ʻuʻumi i tōna ʻarapoʻa nō te haʻapohe roa iāna. Noa atu te mau parau e faʻahitihia nei e teie taʻata, tē ui maere nei mātou i mua i te ʻohipa mau tāna i rave. Violence de l'acte. 3 mahana i faʻataʻahia nō teie haʻavāraʻa, teie mahana e ananahi e faʻaroʻohia te mau taote manava i hiʻopoʻa i teie taʻata i haʻapohe i tōna metua vahine, mai te peu e haʻapāpūhia e ʻaita ʻoia i ʻite i te ʻohipa tāna i rave, 30 matahiti fare ʻāuri e tīaʻi ra iāna, mai te peu rā e haʻapāpūhia e ʻua ʻite iho ā ʻōna te ʻohipa tāna i rave, te utuʻa e tīaʻi ra iāna, te fare ʻāuri haʻapaʻo pohe. ʻĀreʻa te parau o Noël Ato, tei haʻavāhia inanahi nei nō te ʻohipa tāviriraʻa moni i roto i te faʻaroʻo tāturita, ʻua ani te ʻauhāture i teie mahana nei, ʻia faʻautuʻahia ʻoia e 3 matahiti fare tāpeʻaraʻa, terā rā ʻa mahana piti roa i muri nei te mau haʻavā e hōroʻa ai i tā rātou faʻaotiraʻa. Taui tā tātou parau i roto noa tau minuti e ʻiritihia i te tataʻuraʻa hura tapairu 2025 i te fare Tauhiti Nui, nō teie matahiti hau i te 20 pupu nō te fenua, tei tāpaʻohia e 14 rahiraʻa pupu nō rāpae, taʻa noa atu teie tataʻuraʻa hura tapairu, tē vai atoʻa ra te tataʻuraʻa hura tapairu manihini, e nō te faʻahanahana i teie ʻōroʻa, hōʻē pupu nō te fenua Maori ʻo Tītītau Manihini Roahia, ʻa faʻaʻite mai rātou e faʻaʻite i tā rātou peu e tā rātou ʻori tumu, mai te haʻapāpūhia mai e Jeanne Tinorua. E fāriʻiraʻa hanahana tā te pupu Nā Toa Tapairu o te ʻĀrauā nō Aotearoa i fānaʻo i teie pae poʻipoʻi nei nō roto mai te mau rave ʻohipa o te fare Tauhiti Nui. Pupu teie nō te ʻoire nō Rotorua, e ʻua tui te roʻo, ʻua ʻaparima mai tō Tahiti, e ʻua haka mai tō Aotearoa. On a les traditions pareilles. Hōʻē aʻe peu tō mātou nō te ʻōroʻa fāriʻiraʻa. Mai te huru rā ē, e tei te fenua ʻāiʻa rā mātou noa atu e mea ātea o Aotearoa. Putapū te ʻāʻau. ʻUa haere mai mātou nā roto i te haʻehaʻa, mā te ʻapo atoʻa rā i te mau maitaʻi e pūpūhia mai. Après, les yeux bien ouverts. Hau i te 20 rahiraʻa Māori ʻo tei tere mai i te fenua nei. Pupu teie ʻo tei tītau manihinihia, nō te faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi i te hura Tapairu 2025. Effectivement, on a eu le plaisir de Faʻahiahia roa mātou i te tītauraʻa ia rātou i te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti, nō te faʻaineine mai te hōʻē ʻori nō te hura Tapairu. E noa atu ai tā rātou e tātaʻu, ʻua riro teie mau fārereiraʻa e rāveʻa nō te haʻapūai i te taʻamuraʻa e vai ra i rotopū ia mātou. Vraiment très important. E ʻori te pupu Nā Toa Tapairu o te ʻĀrauā i teie mahana pae nei i te fare Tauhiti Nui, nā mua aʻe i te ʻōpereraʻa rē nō te hura Tapairu manihini e hope i te 28 nō Novema. E nō ʻoutou e ʻaita e tīteti nō te haere mātaʻitaʻi i teie ʻāruʻi tataʻuraʻa hura Tapairu, ʻeiaha te manaʻo e tūtāperepere, haere noa atu i niʻa i te tahua natirara a Tino TV Plus, e haʻapurorotiʻahia teie tataʻuraʻa, terā rā e tītauhia ia ʻoutou e ʻaufau te tahi tuhaʻa moni nō te mātaʻitaʻi i teie mau ʻāruʻi ʻoriraʻa. Terā hoʻi mā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Jeanne Tinorua, mai te peu terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, fārerei ā tātou ananahi ia pō, ka noho koutou, kura ora, māroʻi, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.